Merhaba masal severler. Bugün size kedilerle ilgili değişik bir masal okuyacağım. Kediler Sultanı. Bir zamanlar yoksul bir kadın varmış. Bu kadıncağız o kadar yoksulmuş ki yiyecek yemeği bile yokmuş. Bir gece açlıktan ve soğuktan bir köşede uyuyup kalmış. Rüyasında sakallı bir ihtiyar görmüş. İhtiyar, eğer Kediler Sultanı'nı bulabilirse yoksulluktan kurtulacağını söylemiş. Kadın o gün bugündür Kediler Sultanı'nı arayıp durmuş. Ama ne çare? Hangi kedinin yanına sokulup sen Kediler Sultanı mısın dese kediler miyavlayıp kaçarlarmış. Bir sabah kalıntı unlardan küçücük bir hamur açarken gözlerinden seller gibi yaşlar akmaya başlamış. Allah'ım, böyle yoksul ve muhtaç yaşamaktansa yer yarılsa da içine girsem diye yalvarmış. O sırada yer yarılmış, kadın içine girmiş. Geniş bir avluya düşmüş. Burada birçok kedi varmış. Kediler yemek pişiriyorlarmış. Kadın, Kediler Sultanı'nı biliyor musunuz diye sormuş. Kediler hiç konuşmadan elleriyle yukarı katı göstermişler. Kadın yukarı çıkmış. Orada birçok kedi bu defa temizlik yapıyormuş. Kadın, Kediler Sultanı'nı nerede bulabilirim diye sorduğunda kediler, miyav, yukarıda demişler. Kadın bir kat daha çıkmış. Buradaki kediler ise çamaşır yıkıyorlarmış. Kadıncağız, ne olur beni Kediler Sultanı'na götürün demiş. Kediler hep birazdan miyav miyav yukarı çık demişler. Kadın bir kat daha çıkmış. Kediler Sultanı başında tacı altın bir taht üzerinde oturuyormuş. Kediler Sultanı yoksul kadına bir torba uzatmış. Tavan yarılmış. Kadın düştüğü yere tekrar yukarı çıkmış. Koşarak evine gitmiş ve evine varınca da torbayı açmış. Torbanın içi neyle dolu olsun? Ağzına kadar altın doluymuş. Kadın artık yoksulluktan kurtulmuş, zengin olunca da bütün yoksullara yardım etmiş. Bu hikayemiz de bu kadar. Hoşça kalın.